crecí, fui criado, perdón. I grew up in an orphan's home in North Texas. Fui criado en un orfanatorio norte de Texas. Most of you know that. Algunos de ustedes, la mayoría saben ustedes. And 50 boys, 50 girls. 50 muchachos, 50 muchachas. And you think you got trouble with one or two. Y crees que tienes problemas tú con uno. It's hard to keep 50 boys out of trouble. Es difícil mantener 50 fuera de problemas. It's hard to keep one boy out of trouble. Es difícil mantener uno fuera de problemas. But what the man that raised us El hombre que nos crió, on Saturday night, los sábados en la noche, the night most boys get in trouble. la noche que la mayoría de los muchachos se ponen a hacer travesuras. He would take us boys up into what he called the music room. Nos llevaba en el cuarto de música, And we played music. tocábamos música. And the first song that I ever learned to play, El primer canto que aprendí a entonar, and I was about 15 years old, tenía 15 años. was Sweet Hour of Prayer. Dulce de oración. And I did not know Y no sabía that there would come a time que vendría un tiempo when I was going to need a sweet hour of prayer. cuando necesitaba un dulce tiempo de oración. So you start telling Baptist people Empiezas tú a decirle a los bautistas to pray for an hour, que ora por una hora. and they go, what? ¿Qué? How do you pray for an hour? ¿Cómo podemos orar por una hora? Oh, it's real easy. Es bien fácil. Just have children. Tenga niños, tenga hijos. Children will make you pray for an hour. Los hijos te van a hacer orar por una hora. Ven. I want to preach tonight. Brother Jerry's fixing to read the verses out of Luke chapter 3. Quiero predicarles en esta hora. Ahorita vamos a leer texto en Lucas 3. But I want to preach on John the Baptist. Quiero predicar sobre el Juan el Bautista. John the Baptist and I don't have a lot in common. Juan el Bautista y yo no tenemos nada en común. But we do have one thing in common. Perdón, sí tengo algo en común con él. We were both country boys. Que éramos todos de campo. Los dos éramos de campo. And so I want to preach on John the Baptist as a country boy. Quiero predicar Juan el Bautista, el del campo. But why God uses country boys. En por qué Dios usa a la gente del campo. Okay. Lucas 3, versículo 3 al versículo 9, verse 9, to verse 9, right? 3 through 9. 3 through 9. Yeah. Y fue por toda la región contigua, Jordán, predicando el bautismo del arrepentimiento para perdón de pecados. Como está escrito en el libro, en las palabras del profeta Isaías, que dice: voz del que clama en el desierto, preparad el camino del Señor, enderezad sus sendas. Todo valle se rellenará, se bajará todo monte collado, y los caminos torcidos serán enderezados, y los caminos ásperos allanados,
y por toda carne la salvación de Dios, y decía a las multitudes que salían para ser bautizados por él: oh generación de víboras, ¿quién os enseñó a huir de la ira venidera? Haced pues frutos dignos de arrepentimiento, y no comencéis a decir dentro de vosotros mismos: tenemos a Abraham por padre, porque os digo que Dios puede levantar hijos de Abraham aún en estas piedras. Versículo 9, y ahí también el hacha que está puesta a la raíz de los árboles. Por tanto, todo árbol que no da buen fruto será corta y se echa en fuego. You could tell that John the Baptist was a country boy. Puedes darte cuenta que Juan el Bautista fue de campo. Country boys don't look like city boys. No se ven igual como los de ciudad. John the Baptist, you could tell he was a country boy by the way he was dressed. Podías darte cuenta que Juan el Bautista era de campo por cómo se miraba. The book of Matthew said, En el libro de Mateo dice, said his raiment was camel hair estaba vestido de camello and leather. y piel. That's working clothes. Eso es trabajo, esa es ropa de trabajo. He dressed for work. Se vestía para trabajar, perdón. Not for playing. No para jugar. He wasn't a pretty boy. No era un niño de cara bonita. Jesus said he didn't wear no soft clothing. No usaba, Cristo decía que no usaba ropa delgada, bonita. He wasn't trying to look good. No quería aparentarse bonito, But he was looking for God. pero buscaba a Dios. You could tell he was a country boy by the things that he ate. Sabías que era de campo por lo que comía. He ate locusts and wild honey. Comía avena y zancudos, o langostas, perdón. That's country boy food. Eso es comida de campo. City boys don't eat locusts and wild honey. Los de la ciudad no comen eso. No, the country boy, listen, city boys eat fast food. Los de la ciudad comen comida rápida. That's why they're always in a hurry. Siempre están a la carrera. Country boys like a plate of food. Los del campo les gustaban comida. They don't want something in a bag or a box. No quieren nada en una caja ni una bolsa. Quieren una comida en Want to plato. sit down at a plate of food. Quieren comer plato, un plato. You could tell he was a country boy in the way that he talked. Sabías que era de campo por cómo hablaba. Bible said he crying in the wilderness. Lloraba en el campo, decía la Biblia. He was loud. Era un hombre con voz fuerte. Country boys are just loud talking people. Hombres del campo son fuertes de hablar. You know when God started calling me to preach? ¿Sabes cuando Dios me empezó a hablar a mí? When I was in the 9th grade, 1963. Cuando estaba en el 9º grado, perdón. I had to get up at 4:30 in the morning. Me levantaba a las 4:30 de la mañana. And I had to go get the cows to the cow barn. Y tiene que ir a traer las vacas. And them cows were a mile away from the barn. Y esas vacas estaban como una milla de donde deberían estar. And I'd have to walk a mile to get them cows at 4:30 in the morning. 4:30 de la mañana tenía que caminar una milla. But you know what I learned? ¿Sabes lo que aprendí? I didn't have to walk a mile. No tenía que caminar una I milla. could walk just about a quarter of a mile. Podía caminar nada más un cuarto de And milla. I'd go, whoo! Y gritaba, ¡woo! And then cows would just line up and come to the Y barn. las vacas solo se venían. God knew one day I was going to be trying to call Baptist to church. Dios sabía que yo un día iba a ser un predicador. Yeah. Sí. John liked to talk about mountains and valleys. Juan le gustaba hablar de las montañas, de los valles. City boys don't talk about mountains and Los valleys. de la ciudad no hablan de eso. He had an axe in his hand. Tenía una hacha en su mano. He didn't have a phone in his hand. No tenía un teléfono en su mano. Because he's going to work. Iba a trabajar, He wasn't going to play. no iba a jugar. You could tell he was a country boy in the way that he labored. ¿Sabías cómo era un hombre de campo por cómo trabajaba? He labored like all the other men that God called in the Bible. Trabajaba como todos los hombres en el campo que trabajaban en la Moses Biblia. was a country boy. Moisés era un hombre de campo. Moses was raised up in the city. Moisés estaba criado en la ciudad And then God took him out in the country for 40 years y Dios le llevó al campo por 40 años to get the city off of him para quitarle lo de ciudad, so he could go to work. para que se pusiera a trabajar.
Jeremiah was a country boy. Jeremías era un hombre de campo. Amos was a country boy. Amós era un hombre de campo. And Joel was a country boy. Joel era un hombre de campo. And Hosea. Joséas era un And hombre de campo. Elisha. Y Elías también. And David. Y David. You see, the reason why God uses those country boys, La razón por la cual Dios usa a esos hombres, because they are servants. porque son siervos. They have no life of their own. No tienen vida por ellos mismos. A country boy on a farm has no life of his own. Un hombre campero no tiene vida propia. He's lost it in laboring for others. Lo perdió porque estaba laboreando o trabajando por otros. He spends his whole life keeping farm animals comfortable. Toda su vida era para mantener a los animales de campo. He keeps them happy. Mantenerlos contentos. Keeps them satisfied. Satisfechos. And he keeps them safe. Y seguros. And the reason why is so that they won't die. La razón por la cual es para que no se mueren. And that they won't go hungry. Y para que no vayan a estar hambrientos. The most comfort-loving animal on a farm. Lo más comfort-loving. Lo más, el animal más cómodos, go ahead, is a hog, a pig. Es un cerdo, un marranito. And you got to work hard at keeping a pig comfortable. Tienes que mantener mucho trabajo para mantener esos marranitos, esos cerdos bien confortables. You got to provide him with a place to eat. Tienes que mantenerlos un lugar para comer. You got to give him a place to rest. Tienes que darles un lugar para descansar. He don't like it too cold. No le gusta muy frío. He don't like it too hot. No le gusta muy caliente. He likes plenty of shade. Le gusta siempre estar en la sombra. He likes plenty of food. Le gusta bastante comida. You got to have plenty of water. Bastante agua. And the reason why you have to keep him comfortable, y la razón por la cual tienes que mantenerlos confortables, los because cerdos, if you don't, he'll wander off. porque si no se van, se huyen. You got to keep a chicken happy. Tienes que mantener a la gallina contenta. You know, a chicken won't lay eggs if it's not happy. Una gallina no pone huevos si no está contenta. They won't produce. No van a producir. Chickens don't like stress and anxiety. No le gustan estar estresadas y ansiedad. And you got to keep them safe. Tienes que mantenerlos con cuidado. You got to keep trouble out of the pen. Que no vaya a meterse ningún problema adentro donde están, en la jaula. Cows are very uncomfortable animals. Las vacas son muy confortables. You ain't never seen a cow smile. Nunca vas a ver una vaca sonriente. Because they're always carrying a burden. Porque siempre están con una carga. You got to milk them in the morning. Tienes que adriñarlas, perdón. You got to milk them in the evening. Y adriñarlas también en la tarde también. They've got burdens. Siempre tienen una carga esas vacas. And you've got to relieve those burdens. Y tienes que alentar o quitar esa carga. A horse, you got to satisfy horses. Un caballo igual tienes que cuidarlos. A horse wants a barn. Quiere estar en un techo. It wants a place that it can spend the night. Donde se puede dormir. Cow wants plenty of food and water. Las vacas quieren mucha agua y mucha comida. If a cow doesn't get food and water, si una vaca no agarra alimento y agua, it gets restless. Se pone and it'll wander off. Fastidiosa y se quiere ir. Hogs want food and water. Los cerdos también quieren agua y comida. If you do not give a hog food and water, si no le das alimento tú a un cerdo, they become violent. Se ponen bien violentos. They devour one another. Se ponen muy salvajes y entre ellos mismos. I've watched them chew each other's ears off. He visto yo personalmente a los cerdos mismos morderse uno al otro. And the blood just fly. Y la sangre nomás. Because they didn't get enough food or water. Porque no comieron. A chicken wants a safe pen. Una gallina quiere un lugar seguro. A pen that keeps the cats and dogs out. Un lugar que mantiene a los gatos y los perros fuera. The skunks and snakes. Todos los ardillas y las víboras. And the thieves. Y los ladrones. You see, a farm boy, his whole life is spent taking care and serving somebody else. Un campero mantiene toda su vida ocupada en cuidando. He doesn't have time for himself. No tiene tiempo para él mismo. He's giving it to the animals of the farm. Se lo está dando a los animales del campo. And then there's the field work. Y luego hay gente que está trabajando en el campo. Us boys, we baled hay during the hot summer. Nosotros trabajábamos en las milpas. We put hay up in the barn for the whole winter. En el verano agarrábamos comida mantenidas para
el verano, perdón. But did you know, I never ate a bowl of hay. Nunca comí yo pasto para comer alimento. I didn't put milk and sugar on a bowl of hay. No le eché yo, agregué leche y azúcar al alimento de vaca. We worked in that hot sun, Trabajamos en ese solazo, hauling bales of hay by the hundreds, acarreando el pasto, but not for us. pero no para nosotros. The work wasn't for El us. trabajo no era para nosotros, It was so that those animals era para los animales, could have something to eat in the para que wintertime. ellos tuvieran que comer en el tiempo de invierno. We had cornfields, Tenemos milpas de maíz, 200 acres of corn. 200 acres de maíz. And we had to work out in those corn patches. Trabajamos en esos milpas. We had to hoe the fields Siempre estábamos limpiando and pick the ears. y cosechando. Days and days and days of hot, hard work Días y días de trabajo en el calor so that the animals could have some food for the winter. para que los animales tuvieran comida para el invierno. You see a farm boy, Si un día un muchacho de campo he's a servant es un siervo for others para otros, from sunrise de amanecer to sunset, a oscurecer, day in día and day out. en día. And so God called John the Baptist Juan le habló a Juan el Bautista because John was out of the country, porque Juan estaba en el campo and he called him into the work of God y le habló a la palabra de Dios to be a servant, para ser un siervo, to serve other people. para servir a otra gente. Read John's life. Lea sobre la vida de Juan. He didn't live for himself. No vivía para él mismo, He lived for others. vivía por alguien más, por otros. You know what Jesus said? ¿Sabe lo que dijo Cristo? But he that is greatest among you, El que es más grande a ustedes, go ahead. he that is greatest among you El que es más grande entre ustedes shall be your servant. será tu siervo. And everybody wants to be everything, Todos queremos ser todos los más. wants to be noticed for everything, Quiere ser reconocido por todo, but nobody wants to be a servant. pero nadie quiere ser un siervo. And the reason why God took him country boys Y la razón por la cual agarró un hombre de campo and put them in the work of y God, los puso en la obra de Dios, because the work of God is not for us. porque la obra de Dios no es para nosotros, It's so other people. es para otra gente. You spend your life trying to keep other people happy. Gastas tu tiempo en querer contentar a otra gente, So they won't wander off. para que no se vayan, You keep other people comfortable. para mantener a otra gente contentos, So they won't look at other places. para que no se vayan a ningún otro lugar. You keep them satisfied. Los mantengas Whatever it satisfechos, takes. lo que necesita, So they don't devour one another. para que no se ataquen uno al otro. You keep them safe in the pen. Los mantienes siempre seguros, So that they're not devoured by savages para que nadie viene y los agarra, and thieves and snakes. y ladrones y víboras. You got to provide them with plenty of food and water. Tienes que proveerles mucho alimento y agua. You got to provide them with the Word of God. Tienes que probarles con la palabra de Dios. You got to keep them fed Tienes que mantenerlos alimentados, so they won't devour one another. para que no se vayan a atacar uno al So they otro, won't wander para que off. no se vayan lejos. And you that are in the work of God, Y ustedes, en la obra de Dios, you give your life for others. das tu vida por otros. We keep people safe Mantenemos a nuestra gente seguros, so they'll have a place of worship. para que tengan un lugar donde puedan adorar, They can have a safe place for their families and their children. para que puedan tener un lugar seguro para su familia, sus hijos. We relieve their heavy burdens, Quitamos la carga de ellos and we work in the heat and the cold, y trabajamos en el calor y en el frío, in the summer and the winter, en el verano y el invierno, sunrise to sunset, amanecer y oscurecer, all day long, todo el día, all life long. toda la vida. John the Baptist never got tired of the work of God. Juan el Bautista nunca se cansó de la obra de Dios. He gave himself Se dio él mismo to his dying day. hasta el fin de su día. And that's why God picks country boys. Por eso escoja Dios a gente Because del it gets campo. hard to find people
Es duro, es difícil encontrar a gente who'll give their life for others. dispuestos para dar su vida propia para alguien más. It's the most satisfying life that God could give anybody. Es, algo más muy satisfecho que Dios puede darte. The second reason why God uses country boys, La segunda razón por qué Dios usa a gente del campo it's because of the selfishness of farm animals. es por la selfishness. Selfish. They're just selfish. Que son bien egoístas los animales del campo. There you go. I worked on a farm all my life. Trabajé yo en un campo toda mi vida. Hogs and chickens, Marranos, cerdos y gallinas, horses, caballos, sheep, venados, ovejas, pigs. cerdos. I never to this day ever have one of them look at me and say, thank you. Nunca este día ha vuelto uno a decirme gracias. I never got a thank you. Nunca me han dicho gracias los animales. You see, work is life's reward. El trabajo es el mismo galardón de uno. You can't never do enough for farm animals. No puedes hacer suficiente para unos animales. They are ungrateful. Son bien malagradecidos. They are unthankful. No agradecen. We had a horse named Thunder. Tenía un caballo que se llamaba Trueno. Big old black and white, beautiful mare of paint. Un caballo bien bonito, negro y blanco. And I stole a beautiful apple one day. Me robé yo una manzana bien bonita, bien grande. Because I wanted to give Thunder this apple. Quería dárselo yo a mi caballo. And she ate the apple. Y se lo comió. And then she bit me. Y luego me mordió. I didn't get no thank you. No me dijo gracias. My arm was bruised for a month. Me mordió el brazo. Por un mes estaba amoratado. It had rained one time for 2 weeks in North Texas. Llovió por 2 semanas en el norte de Texas una vez. That hog pen had 2 foot of mud. El corral donde estaban los cerdos tenía como 2 pies de puro lodo. And all that other stuff that gets in that Y mud. todo lo demás que tú puedes imaginarte que está ahí. And I had 100-pound sack of feed on my Y back. tenía 100 libras de alimento para los And cerdos. I had high rubber boots. Y tenía botas de hule. And I'm carrying this sack of feed in that mud out to the trough so that them pigs can get something to eat. Lo iba cargando para dárselo a los cerdos. So I'm pouring that feed into that trough. Y poquito a poco lo estaba vaciando ahí. And here come all them hogs, and they're bumping me. Y si vinieron encima de mí. And I start falling backwards. Y me empecé yo a caer atrás. And I can't get my foot up because I'm in 2 foot of mud. Y no pude levantar mis pies porque estaba 2 pies de hondo. So I fell, and the mud closes over my face. Y caí y el lodo nomás me empezó a cubrir And it completamente. got up in my nose. Se metió en mi nariz, And my eyes. en mis ojos. And it was getting down my throat. Y ya estaba pasándole un poquito de And ese I lodo. couldn't breathe. Y no podía respirar. And I thought I was fixing to die. Yo pensé que iba a morir en ese instante. And you know what them pigs are doing? ¿Sabes lo que estaban haciendo esos cerdos? esos They're marranos? standing on top of me. Estaban arriba encima de mí. I can't get up. No puedo yo subirme o So when I o finally levantarme. get up, I look like a mud monster. Ya cuando me levanté yo parecía un monstruo de lodo. And I was trying to feed them in a storm. Y yo quise yo alimentarlos en el medio de una tormenta. Never got a thank you. Nunca me dieron un gracias. Never got a thank you. Nunca me dieron un gracias. We had a skunk get in our chicken house. Teníamos un zorrillo, right? Big old fat skunk. Un gordote, bien grandote estaba. And he's in there chasing my chickens. Me estaba atrás de mis gallinas. And he's eating my eggs. Se estaba comiendo todos los huevos. So we get this shotgun. Agarramos una pistola. And we're chasing this. We're trying to get the skunk out of the roost. Estábamos persiguiendo para sacarlo de ahí. And he runs back in behind these feed sacks. Y se pone y se esconde abajo del alimento. And so I told my brother, Le dije a mi hermano, so I'm going to go back there and scoot him out. voy a ir a sacarlo para afuera I'm going to run back up here, y voy a correr hacia este lado and you shoot him. y le des tú. So I go back there and scoot the skunk out. Va y lo saca. The skunk's about 3 foot from me. Está casi como 3 pies de mí. Boom! Y ¡zas! Le digo, Skunk hermano, blood,
Toda la sangre and meat del zorrillo y carne and hair y cabello, just went all over me. todo chispoteado arriba de mí. And that perfume bag Y exploded. luego la bolsa de perfume que sueltan los zorrillos explotó And it just took all the oxygen out of the air. y sacó todo el oxígeno de todo alrededor de mí en ese And I momento. couldn't breathe. Y no podía respirar. Estaba bien fuerte la respiración ahí. And I'm down on my hands and Y knees. me puse de rodillas And I'm crawling out of that place. y andaba gateando hacia afuera de And I ahí. got skunk all over me. Y todo ese zorrillo estaba sobre mí. Them chickens, Esas gallinas, the next day when I went in there to feed them, el día siguiente que yo fui a alimentarlos, they pecked me. lo mordieron. We had a mama hog, Teníamos un cerdo, went off into the woods una hembra, to have her babies. que se fue al bosque para tener su cría. Had 14 little pigs. Tenía 14 But if you don't go get them, marranitos. Pero si no vas atrás de ellos, the bobcats and coyotes will come and eat them todos los babies. coyotes y los leones montajes iban para allá atrás de ellos. So mama was sound asleep. She had made her a big hole and had her babies. La mamá estaba bien dormida ahí, había hecho algo. And para I had a 5-gallon bucket. Y tenía un bote de 5 galones. And I set that 5-gallon bucket back. Y le hice para atrás yo. And I'd go up yonder and I'd reach on and I'd get one of them little pigs by its mouth. Me acerqué y agarraba un marranito de su boca. I didn't want it squealing. Para que no gritara. And I'd take it back and I'd put it in that bucket. Iba y lo ponía en el bote. I got 12 little pigs in the bucket. Agarré 12 marranitos. And mama woke up. Y luego la mamá se despertó. She thought I was trying to steal them. Pensó que yo estaba queriendo robármelos. I was trying to save her children. Pero yo quería salvar a sus hijos. She got after me, Se puso atrás de mí. grabbed me by my breeches, ripped my breeches off. Me agarró el pantalón y me lo rompió. And she was dragging me around all that. Me estaba jalando, estirando por todo el área donde estaba. She was trying to kill me. Me quería matar ese marrana. And I was just trying to save her babies. Yo nomás quería ayudarle yo en ese momento. She never said thank you. Nunca me dijo gracias. You see, the work of God is no different. La obra de Dios, el trabajo de Dios no es igual. Moses led them out of Egypt. Moisés los sacó de Egipto. They talked about killing him. Hablaban de matar a Moisés. Joseph fed them in a famine. José los dio de alimento And the Bible said they forgot him. y se olvidaron de ellos. Daniel saved their lives. Daniel los salvó a ellos They put him in a lion's den. y lo metieron en el horno, no, en el foso de los leones. Jeremiah preached the truth. Jeremías predicaba la verdad. They put him in prison. Lo aventaron en la prisión. Jesus came to free all of us. Cristo vino a libertarnos a nosotros, a todos. They put him on the cross. Y lo pusieron a él en la cruz. Paul went out to preach to the Gentiles Pablo fue a los gentiles of the glories of the gospel. a predicar sobre la gloria del evangelio They stoned him. y lo pedraron. You see, a farm boy, Uno de campo, he knows that's just the way it is. él sabe cómo es. You don't work for thank yous. Entiende que no está trabajando él por las gracias. You don't do things for thank yous. No está haciendo las cosas, no está haciendo las cosas para recibir agradecimiento. You do it for the God's sake, the work of God. Está haciendo por la obra y la causa de Cristo. Our rewards on the other side. Nuestro galardón está de qué lado. The other reason why God uses country boys, La otra razón por lo cual Dios usa a hombres de campo, of all the difficulties that you face on the farm, de todas las dificultades que te enfrentas tú en el campo, we would plant fields of corn, plantábamos nosotros milpas de maíz and a drought would come, y venía and we wouldn't get no corn. Y no había maíz. We would get diseases that would come through our garden, Llegaba enfermedades al campo and we wouldn't get no vegetables. y no había vegetales. We would get hailstorms. Agarrábamos lluvias fuertes con granizo. And all the work that we had put in our peach orchard. Y todo el trabajo que hacíamos nosotros en la milpa. And the hailstorms would just beat the peaches off the tree. Iba para allá y quitaba todos los duraznos del campo, la fruta.
You work with all these farm animals. Trabajas con todos tus animales del campo. And the chickens get killed. Y las gallinas se mueren. We had no Jersey cow. Her name was Pearl. Teníamos una vaca lechera. Beautiful cow. Se llamaba Perla, bien bonita la vaca. And a storm come up one day. Llegó una tormenta. And Pearl got up under a live oak tree. Y se puso la vaca abajo de un árbol. And lightning hit that tree. Y un rayo cayó en ese árbol. And it just flipped her upside down, killed her. Y nomás le dio vuelta a la vaca y murió. Just blew the end of her feet plumb off. Y sus piernas se volaron. There's always difficulties in the farm. Siempre hay dificultades en el campo. But you never quit. Pero nunca dejas de trabajar. You just keep planting. Nomás le sigues dando. You keep working. Le sigues dando. And the work of God has its difficulties. Y el trabajo de Dios, la obra de Dios tiene sus dificultades. You preach. Predicas. You teach. Enseñas. You visit. Visitas. You get people in church. Atraes gente a la iglesia. And then people quit and they leave. Y luego la gente nomás deja de venir y ya no venga. All the work you put into them and they get into sin and they're gone. Todo el trabajo que tú estás poniendo en ellos se meten en pecado en un momento y se salen. The storms of trouble come into their lives. La tormenta de los problemas vienen a sus vidas. And they just quit on God. Y ya nomás renuncian lo que es ser cristiano. You see, John the Baptist, he faced all these same difficulties. Juan el Bautista se enfrentó con estas mismas dificultades. Many of them turned a deaf ear away from his preaching. Muchos de ellos nomás se hacían sordos. Dangerous women went after his head. Mujeres peligrosas iban hacia él y querían matarlo. They put him in a dark prison. Lo pusieron en una prisión, una cárcel oscura. His friends forsook him. Sus amigos lo abandonaron. But this old country boy never quit. Pero este varón de campo nunca dejó. And God is looking for such people. Dios está buscando ahorita that will face all the difficulties. Gente que está lista para enfrentar. And all the disappointments. Listos para enfrentar todas esas and all the desánimos, persecutions. Y todas las persecuciones, las críticas. And will give their life. Que nomás dé su vida. For the service of others. Por el servicio de otros. A country boy, he's always busy. His work is steady. Un varón de campo siempre está ocupado, siempre está quieto. You don't tell that milk cow. No le puedes tú decir a esa leche vaquera. I'm going to take the weekend off. Voy a descansar esta semana. No puedes decirle tú a la vaca. Take care of yourself till I get back Monday. Cuídate tú mismo, después vengo en 3 días. That milk cow, you can't take no days off. No puedes descansar esos días. You can't tell that cow you're going on a vacation. No puedes decirle tú a esa vaca lechera que voy a tomar una vacación ahorita. I'm gonna go see my mom and dad for a week. Voy a ver a mi mamá y mi papá, visitarlos, después vengo. You see, there's something that always needs your attention on the farm. Siempre hay atención que tienes que darle tú en un campo, del campo. Cows got to be milked. Las vacas tienen que ser ordeñadas. Chickens got to be fed. Los gallinas alimentadas. Horses got to be watered. Caballos caminados. Hogs got to be took care of. Los cerdos también cuidados. Somebody's got to hold the cornfield. Alguien tiene que estar trabajando en la milpa. Bring the hay in. Traer el pasto, el alimento. You see, the work is never finished. Nunca se termina el trabajo. Spring work. El trabajo Summer de work. primavera, trabajo de invierno. Fall work. Trabajo de invierno y verano. Winter work. Trabajo de invierno. And the work of God is never finished. La obra de trabajo, la trabajo de Dios nunca se termina. And God is looking for people that will give their life. Y Dios está buscando a gente que se resigna completamente. For other people. Por otra gente. That's what Jesus did. Es lo que Cristo hizo. There's sinners that need to be preached to. Hay pecadores que hay que ser predicadores hacia ellos. There's saints that need visiting. Hay santos, pueblo que tiene que tener visitas. There's sick people that need a kind word. Enfermos que necesitan palabras de ánimo. There's suffering people that need to be prayed for. Gente que está sufriendo que tenemos que poner nuestras manos sobre There's ellas. always something to do. Hay algo siempre que hacer. I was taking care of the chickens one time. Yo estaba cuidando las gallinas una vez. We had 1,000 chickens. Teníamos como 1,000 gallinas.
And they was always squawking at me when I come in there. Y siempre entrando me empezaban a hablar. And I just come to feed and water them. Y nomás quería yo darles alimento y agua. And they would peck me. Y siempre me estaban ahí picoteando. Scream at me. Siempre estaban gritando. But I had one chicken. Pero nomás tenía una gallina ahí. 1 out of 1,000. Uno entre las 1000 que tenía. And I don't know why she did it. Yo no sé por qué lo hizo. But when I would walk in the chicken house, Pero caminaba yo en esa gallinera. She'd get right between my feet. Se ponía ahí entre medio de mis pies. And when I'd walk, she'd walk with me. Y cuando caminaba yo, caminaba la gallina. Wherever I went, she just walking right there. Donde quiera que iba yo, ahí estaba, pegada hacia mí. And I'd reach down there and I picked her up. Y fui, la levanté. And she'd lay an egg in my hand. Y en mis propias manos ponía un huevo. 1 out of 1,000. Uno de las 1000 que tenía. Says thank you. Dice gracias. And she'd give me an egg. Y me dio un huevo. I've been in the work of God 40 years. Yo he estado en el trabajo de Dios por 40 años. There's been a lot of difficulties. Ha habido muchas dificultades. I've lost a lot of friends. He perdido muchos amigos. But oh, I have loved the work of God. Pero cómo ha amado yo el trabajo de Dios. I've given my life to He it. dado mi vida hacia Él. And by God's good grace, Y por la pura gracia de Dios, I will to the day I die. y lo haré hasta el día que yo muera. My invitation to you Mi invitación hacia ti, ustedes, hermanos, is surrender your life and say, Lord, resigna tu vida. here I am. Dios, aquí estoy yo. Let me be a servant. Heme aquí, deja ser yo un siervo hacia ti. Let me be a servant in the work of God. Deja ser un siervo en la obra de Dios. Let me work for you. Deja trabajar por ti, oh Dios. You won't get many rewards, No vas a recibir muchos and you won't galardones. get many thank yous, Quizás ni gracia vas a recibir, but you will on the other side. pero en aquel lado vas a recibir tu galardón. Would you bow your heads with me? Inclinen sus ojos, por favor.